Profesór bolsa kandidatura husu Ministériu Edukasaun atu rekoloka fali maknorin sira ba ida-idak nia munisípiu hodi hamenus problema. Profesór bolsa kandidatura sira ne'ebé mak durante ne'e Ministériu Edukasaun koloka ba munisípiu sira no iha área rurál sira to'o agora seidauk simu osan alojamentu tuir kontratu ne'ebé mak profesór ida-idak asina. Profesór bolsa kandidatura sira hateten karik Ministra Edukasaun la rezolve problema hirak ne'e, sira husu Ministériu Edukasaun rekoloka sira ida-idak ba nia munisípiu nune'e bele hamenus problema. Husi profesór destakadu territóriu nasionál. Asuntu: hato'o preokupasaun no lamentasaun sira kona-ba Servisu Edukasaun Nasionál nian ligadu ho prosesu subsídiu remotas no problema ne'ebé profesór sira hasoru iha baze. Iha biban ida-ne'e, no bazeia ba asuntu iha leten, ami profesór destakadu sira hakarak hato'o ami-nia preokupasaun no lamentasaun mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, ami profesór destakadu sira preokupa tebes ho Servisu Edukasaun Nasionál nian ne'ebé sein liña koordenasaun husi nasionál to'o ba iha baze no nakonu de'it ho razaun ne'ebé la klaru. Segundu, ami husu ba Ministériu Edukasaun atu prosesa ona ami-nia direitu ba subsídiu nian ne'ebé maka haktuir iha Dekretu-Lei númeru 31/2023, previstu iha artigu 51, ko'alia kona-ba subsídiu kolokasaun no Dekretu-Lei númeru 20/2010, previstu iha artigu 15, ko'alia kona-ba subsídiu área remotas nian. Maibé subsídiu ida kona-ba alojamentu, ami hela dook. Subsídiu alojamentu laiha. Subsídiu transporte hanesan de'it. Subsídiu profesór sira ne'ebé iha hela sidade, sira mós hanesan. Kada mês simu 25, hanesan no ami sira ne'ebé dook husi munisípiu. Entaun, ami hakarak husu ba ministériu relevante, é mellór buka dalan oinsá atu fó solusaun, é mellór muda, atu fó solusaun ba ida-ne'e, muda profesór sira ba ida-idak nia munisípiu. Tanba ita atu tama ba desentralizasaun. Munisípiu, ami-nia munisípiu mós presiza rekursus umanus. Ha'u-nia eskola ne'e rasik, atu dehan de'it, ami-nia estudante selu profesór para atu bá hanorin. Entaun nusá mak labele muda ami sira be, ami-nia rekursus ne'ebé sai husi ami-nian ne'ebá, nusá mak labele haruka ami bá. Tenke ser tahan-tahan nafatin i depois ita-boot sira-nia promesa la halo buat ida. Ha'u bá iha ha'u-nia munisípiu mak bee la iha ka, ahi la iha ka, estrada aat, problema ha'u-nian. Agora koloka ba ha'u, ha'u bá iha ne'ebá. Osan ne'ebé ha'u simu ne'e 288 dólar. Mina agora folin sa'e. Ha'u atu lori saida mak trata ha'u-nia an. Ha'u moris la'ós ha'u mesak de'it. Ha'u iha família, ha'u iha pai mãe, ha'u iha feen-oan. Pasti ita-nia kebutuhan ne'e, ita-nia be nesesidade ne'e, ita jere ba dala ruma 288 la to'o ida. Tanba ne'e mak últimu rekursu ne'e mak ami hakarak ezije ministériu mak ne'e. Se la iha kapasidade ona atu rezolve ida-ne'e, rekoloka mestre sira-ne'e ba ida-idak nia munisípiu. Problema hirak ne'ebé mak profesór bolsa kandidatura sira enfrenta iha munisípiu sira mak jornalista GMN tenta halo konfirmasaun ho Ministra Edukasaun, maibé governante ne'e rejeita fó komentáriu. Lamberto da Silva, GMN.